Уоппут бараалла. Ардахтаах баа күҥҥэ бу отделканы оҥорон көрдөрүөхпүт. Баччышанска Көндөйтөн билигин отделка көстүбүт пока Онтон арий үчүгэй кэмнэргэ оттон анараа көндөйбүтүн баран дальше оҥоруохпут диэт. Чэ ол туспа блок буолуо. Бу блок биһиэхэ именно ламинат оҥорооһунугар, кафель оҥорооһунугар сыһыаннаах буолуо. Уоннаттан ааммытын установкалыахпыт да. Гога. Намҥа кэллибит бу. Короче, бу туох блок туох. Отделка. Моста оҥорооһуна наливной ужаска куппуппут. Ламинат, кафель, аан. Уонна өссө туох бар? Наличник бар да. Ааны наличник бар. Аан наличниктары. Маһанан оҥоробут ол наличниги. Тоҕо прикол хозигинныбыт туох аан буолта. Хаһайка бэйэтэ баҕатынан маһанан наличник оҥоробут. Туга эмиэ аана эмиэ мас. Ааны эмиэ мас. Плинтус эмиэ мас буолар. Аа, ааны эмиэ мас. Аа, плинтус эмиэ мас буолар. Чачаам ааны оҥорор да, мясный кафель оҥорор. Эн там Мишка көмөлөһөн ба. Меха биир брат. Это көрөппүт поскорус. Маннык курдук олорон. Главное хрен көстөр. Таһсын баар сөп Бу Афанасий Николаевич ап видео борщ астаата. Дьыбат меня. Халыбрых диби көр бу бу. Деревня суповой наборун көрүөх да. А? Суповой набор. Суповой набор деревня кене бу. Ой батта. Та блин мунньахтыха кыратык мини мунньах. Онно баһаарыахпыт баҕайбын. А уоттар бары ханна бааллар? Киэһэ 9 буолла. Астанан хайаан аһаан чэйдээн саҥа хайаатыбыт. Гоша? Все, все в сборе, да? Хайдах гынабыт это? Түүннэрэ наһаа үлэлээбэт инибит. Хасын лучше с утра бестен үлэхпит. Яғни түүннэр үлэлээтэхпитинэ хайыыбыт да. Хасын зомби курдук буһу диэбит ба. Лучше утуйан баран. Туох тиһэн этиэһи? Сейба. Блин тиийэн балаһыанньаны чакырабыт да. Мишкен иһэн да. Туох-туох тиийбэтин. Тохтол баарар. Хасын араады если что Блайер. Уже бэлэм сылдьаргын. Сразу. Инструменттарбыт началына же хааллара айаппыт да. Еще идеально. Атын аринде. Опасный это де. Переход, переход. Бу барыта барааллыбыт буруста. То есть улуустрой арыйар Били куһаан эмэхтийбиттэр баар буолаллар. Онтон профилированныйга буллаана бу манна наһаа бэх били пас-пааһыгар киирбэт туоханарыгар бах баар Ото барыахпыт да биһибээбитигэр мин бээбэр тутан компания битер бээбитер тууру туту бээбитер барар но клиеҥа хайдахтан куһаан ыыппаппыт Так, ламинаппыт, ламинаппытын оҥороппут. То есть бу ламинаппытын оҥорбутугар биһиги предварительно уже наливной буола барытын куппуппут сэ. Бу 200 микрон халапааннанар боростой. Ол халапааҥҥытын барытын маннык скотчтугут. Уонна эһи теплый поллаах буоллаххытына подложка бу теплый полга басыр подложка буолуохтаах. Боростой да подложка буолааччы оннук барар. Но маннык өссө үчүгэй. Ол иһин бу маннык подложка для теплого пола. Бу подложканы тергетен баран уже дьэ ламинат уверенно. Тык-тык-тык-тык. По периметру ламинатын ыһдыраргытын миэстэлээх ныктаах. Тэнийэр им була ламинат. Олох миэстэ охыннахана маннык көтөҕүллэн тахсар. Бу блин шага шага отуттан кыччыахтаат инна хаҕар баар туннар. Бу 30. Ровно тут бэккэ бэккэ эттим. Минимум 30. Минимум. Тиһин бир отуттан улахан гына хатаан. Отуттан хин бир улахан гына хатаан. 35 инде курдук. Ааннарбыт бу бааллар. Мас ааннар. Бу тааннара турар дии. Наоборот туруоҕа. Ол иһин визиттарбыт эмиэ мас буолаллар. Бу холодалара тугуй? Бэйэбит оҥоробут да? Холодаларын эмиэ бэйэбит оҥорор эбиппит. Сөп. Бу манан кафельга кэллибит Кафель Эмиэ наливной буоллаахпыт. Кафельбит дьолу бондууру этэ бондуурунан. Кафель керамогранит. Керамогранитты баранынан лык-лык-лык, чтобы атылан урайар. Бу төмө ламинат. Бу отдельно айылан сөбөттүр. Бәдә. Бу туспа, манна туспа икки киһи аайын сөбөт. Хаһыл таан, хәтта киһи оннун аха буккуйса диэн бит. Икки киһи манна, икки киһи онно. Мин тохоор кафельга. Это кафельга с утра я набрал там было шпатель бит расходниктер. Ха хаҥа тоһулбут буолбут. Аа, олбут. А хаҥа алынным да бу. Бу тостор да. Олуман да маннык милоки рулетканы. Баша иһин бир тостор. Туха туох. Бир объегы тулуйбат. Баша ылымат. Төһө да ол милоки фаната болун. Мин аа Милоки фанатым. Ол эрэн Милокина баһа көрөрүн диэн ынырык сыаналаах. Тугун иһин сыаналаан хороҕор өйдөөппүн чиэһин эттэххинэ. Биир батареям уже алдьаммыта. Крик души, крик души. Утуоҕум эмиэ хапты. Биир да объега тулуйбата. Рулеткам эмиэ хайдыбыта. Былырыыҥҥыттан полностью идиотах булла Былырыыҥҥыттан полностью идиотах булла Биир объегын тулуйбата короче конкретно Тоҕо Милоки тугун ылыман рулеткатын. Төһө да Милоки ыллар хаҥарын да хайаан. Ашшылы. Мин чээнэйбин сөптө. Мин олох чээнэй киһибин эптэ. Вот так что. Билин атны боруолаан көрөтүн Гросс ши. Гросс тулуйар де. Гросс ши. Мин почти икки ылыбай дии. Гроһун. Бэйэтэ тостубакка чисто эмиэ дружбаны алтастаар yani. Таарыйылла. Гросс ылыктаан ыстабын эппитте. Шүйдер баллар Гроссна. Гросс шүй. Уровені де шүй болобура. Степлер да өттүөр бардарын кыйар. Крафтуллары им бардарын кыйар. Крафтуллун аден абди үс артын чарды. Просто ведь степлер бар. Бу шу гроһу киден чеким хака булар. Төнне бардын беребекелен биле ба биги. Оны чехне тебит. Э бу кәндә кафелдар бу. Онтон манна билигин биһиги уже туохпун хаайканы кытта хайдах направление хаайаппынан. Либо маннык барар, либо маннык баран саһал. Вот, без Сейчас. Бля. Тут, тут, тут. Так, бес буолбут. Дьэ, лучше бараммыт. Час бес аҥар буолла. Асыр далта буолла. Алта үллэхин баар булаха биэскэ туруохун наада. Чаана чэйдээн хайаан эргэхсийэн баран уже алтаҕа киһи үлэлиир. Нормально. Бэйэ түүннэр үлэлиэхтээтибит. А лучше күнүһүн зомби курдук сылдьыахтааҕар Аса дүллээбит ордук баа. С утра үчүгэйдик по режиму. Оннук идеальный орден стык-стык диэн курдук. Муж нам дал наливной пол. Специально для теплого пола. Подложкалаан эрэбит. Бу подложка кэннэ бу подложка специально для теплого пола. Ламинатка. Ламинатын хотор ламинаты маннык уһуннук ытар буолар. Маннык ордук. Бу маннык. Манна буоллаҕына Эн салаҕын хайдах буолар? Маннык барар маннык. Бу маннык барар дии, кафель. Кафель, аты билбэтим кафель. Кафель маннык барар диэбиппит маннык. Уһуннут барар да? Аха. Ону гынабыт да? Маннык гынабыт диэбиппит. Киирэн баран, киидэххинэ маннык көстөр курдук. А, все, хорошо. Оччотугар итин тугуннук барар. Это было первого вообще. За. Первого. Аты буоллун. Э, оны маннык билиэн наана. Уһун номер это. Аа, аты билим. Манна первого нача манна манна буолун. Вот так сфера тоҕуна хадьара буолду. Манна дьэ. Отон хатаасас маны хас квадратный. Эн бииргэ. Очо маннык буолла. Маннык баттан наура торсута дал. Аа. Ой, атын. Ха, манна маннык бар. Аты бартын буола була. Оччо максимально тиийэринэн оҥоробут буолла дии кафели. Потому что буллааны маннык гынааччылар. Ортотугар улахана икки кытыытынан кырата диэбит курдук. Билин улахан бытта барта. Айана барта улахан буолла дии. Ол аата бастаан манна биир улахан сытта, допустим, бу хастаай турар. Метр 20 edi. Бу подложка, допустим. Айыл. Олоро улааманы була сатманна. Допустим, буллаана бу. Бу килохан болла, бу онненен кылгас барар. Болун да. Үлләрбәппит ди. Үлләр булахы кетиптен кыра лоскуток киирен надо. Бес-алтынан буолар да? Аха. Оччо бот түөрт мантан маннык барабыт. Итиннэ кылгас барар. Итинник буолла. Күрэх буолар буолтар. Күрэх, күрэх. Көрүҥ. Аңкатана бэлэмнээбин да барым. Все, все нормально. Бэлэмнээбэккин да инникте. Бу урман ытырта. Бэлэмниин була. Бэлэмнээн, бэлэмнээн. Раз, два, три. Вот так. Аккуратно с барбута, вот так. Аккуратно с барбута. Аккуратно көр, аккуратно көр, ким аппарат бараны. О, Иккис раунд манна раз жугасты барда. Раунд 2. Блин, мә, так тут он ваши брат. Раз, два, три. Вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так. Э, вот, битте, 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 битте. Вика идет. А, изи. Один-один. О, мне вот так раз попало. Ча дакасты хаса, үске дакасты биги. Бар доктор үске то. Таланлар просто. Бу манныгына скоростью видео. Үс маахту төт маахту. Бу метрete уһун баа. Хас метрлerde? 4 метр. 4 метрлер. Анара тоқ специальный бу подложка кені кып кылгас болар. Бите алар разы. Бу маннык хагаяк штукна. Халапаннанна подложкаланна билигин буллана lamination. Только бу хим бир бу подложкалан баран карбыханады. Растык. Растык билиханады. Карбан баран задя ламинат билихадарын киян. Икки гына рахсыппыт. Бир киһи бу хоска кэлиэҕэ. Анраналар улахан хоско барыттар. Короче, бу мантан кэлэрин бастаан да. Аны бар кып кыртык диаметры татын буллана бу манна сон. Биһа манна буллана бу стык бар болар. Булар аны. Стык кафель бу керамогранит на ламинат кен. Ол иһин биһи мантан таала бар. Что без стык пут кына болун. Керамогранита ме бот там бар, чтобы у нас тут хороший стык. Бу 2 метр кладет. Ханна аренда таманла, э бу бу деген. Hayır. Хайты Манны көрөп. Жайралар. Онна ортоктуор маны турар. Мандыгына хаша аңарда онда. Ортотун турар, булам турар. Би мана сайы. Циркулярканын буровлары бага бака. Да? Шевит. Отделка Аллах шевит ата. Куанен бу тох мас тутаачыларга этебин, так? Мас тутаачыларга барбат. Мас тутаачыларга биле уһунну кинилэр продольный быһаллар иин булла дии. Оннуку ашы туһа тоһо. Сразу этэбин, продольный быһарга. А так бу торцевой өттүн быһаргар олошу. Каркасное строительство үчүгэй. Только бу куани арахсаллар балар. Холор боян правайна туттар буллахына эн манныкынан көрүөххүн наада. Уже. Маннык левайдар бар буоллар. Ата маннык көстөр буолар. Дискада боттер бар буолар. Оннугу эн биле харандаахан көрөн турарга быһарга удобно. Бу куани эн боттер бар. Эн буоллаан бу левай өттүнэн маннык уже көрөҥҥүн быһыаххын наада. Либо либо маннык, эн били маннык быстын дии. Эритинэн. Милокера буолан таппытым бараххан. Чисто фанатскай. Чисто фанатскай. Фан. Мин биле онна түргэнҥэ продольный быһаарыннаам дии. Түөрт сантиметрдаах тугу бэс бруһу, бэс досканы. Ан кваша туха тух. Кэһэтээһик. Да, наша. Харбана харбана хайан уолтар. Наа хайаман, курахтаһаман дэнниктэр. Наһаа очевидный эрээри биир пачка элбэҕи наада. Пачка кэти икки штука им была, лучше пачка округляйда надо. Сының биир пачка элбэҕи надо. Иһин биир алдьаммыттар им бар буолалар. Ол алдьаммыттар им бардаамы. Или бээн алдьатан биһээн холура. Оннук алдьатаастаххан бээн бааҕар шулартаамы. Бу орто скотчтаах по периметру. Двойной скотч специальный за спанками. Пароизоляцияны тутаргар диэн. Парта хара аллараатта. Уонна изоспана булар диэн. Маннык аяштар диэн. Типа биһи урарбытыгар изоспаны үөһэ буолуохтаахтар. Ити сыһа була. Европа. Бу внутренний диэн была была. Пароизоляция. Ол иһин гладкая сторона к утеплителю диэн. Ол аата биһи манны таҥнары хайаабыт. Изоспания аллара халаабыт. Гладкая сторона. Бу то шершавый где-то бу пар кэлэн манан сталы. Мен маннык вытекайдаан барда. Именно алларааттан бу маннык паалыстар. Антон именно ханнык изоспанталарга хайынна, быһаарынна. Арааһынай баар буолар изоспан. Бу бу барар бу обычно внутренний пароизоляция. Онтон утепление кэнниттэн уже манна аум киирэн надо. Аум диэн холур буһутар буга. Бу улаан ууну киллэрбэ. Үгэһэттэ. Алдыр манна кыратык көстөр түгэнигэр утеплениены илиппэт буолар. Именно. Онто боростой аан буллаан ууну киллэрэр. Ырбаатаатаатан баран биир иһирдьэ тастан киирэн бар. Боростой А. Бу аам диэн именно гидроизоляциялаах. Гынан паара таһара. Утеплениен сиигин түһэ таһара. Ууну киллэрбэт үһээттэн. Будешь двусторонняя именно пароизоляция гене. Шовтарын ең барды мадына клейдехтахан деген. Нохолёғын ең барды. Стилин ең барты хаянар бу. Нохолёғын ең бартын клейдих. Это здесь лаз тутар. Настрой технология это. Ну, ваша парта хватина, капитан. Которым кытыларын Бокарыло. Я. Бу. Афанасий. Остал. Бу видеограф көрдөрөр. Бу герой. Герой Ютуба хапта. Бу. Көрүөххүтүн Ол таҥаһа боло. Так. Ча, это урдун, да? Да, сюда. Ламинатпытын урдубут. Наличниктарбытын оҥордубут, ааннарбытын оҥордубут. Ытык ааннарга кыран хаалла. Манан тутаахпыт. Манна манна магнитнай оҥороппут. Сүрдүк хабылларына тыш гына. Онно туох хаалла? Керамогранит урааһына хаалла. Бүгүн биир күннээх үчүгэй. Наличники сделали, ламинат сделали. Верхнее утепление сейчас вот в процессе оҥоһулла турар. В принципе, за один день как бы нормально. Аһарык саабакка вот спокойно чук-чук-чук. Барыта үчүгэй шагын иин барытын үчүгэй барытын. Шага манан ровно, аһара ровно отут этэ. Бүппэҕэ сиинэ. Ону хатара били отукка дылы били разрешенный диye отуттан үөһэ диэн. Оны биһэҕэ хүлбэ тоҕус аҥаар, хүлбэҕэ сиин буоларга зачем, лучше давай киһили хайыкка диэммит улаатыннарбыт. Тут у нас 50 шаг, 5 сантиметр. Но биир пачка биһи хайаастыбыт. Биир пачка атлаһан аҕалыахпын наада. Көрөр онно. Тиийбэтэ. Инна биир пачка тиийбэтэ. 9 штук. Вот, а так, хотя биир пачка ордук хаялбыппыт. Дьигинэн тириэрдиэхпитин сөп этэ. Бу баҕар манна сүрбаҕаһынан буоллар. Сүрбаҕа сантиметр маннык шагдаах. Ну, хадар суобаска оччотоохпа. Үчү биэһиннээн харбытар буол. Быдан ол биир пачканы атлаһарбыт ол үс тыһынча, икки тыһынча. Оннук сыана буотах. Клиент хаччытыттан инньэн буотах биһи бэйэбит уже аахпыт хайаабыт туохтаах булла диэн в принципе клиени беспокоить гыммакка биир пачканы аҕалыахпыт. Хотя биһи биир пачка запастаах ылбыппыт дигинэ. Аны бу кафельбытын эмиэ пока көрүөхпүт керамограниппытын. Керамограниппытын эмиэ көрүөхпүт наада шагын. Онно ууран эмиэ аккуратно барыахха наада. Эмиэ керамогранит тиийбэтэ буолуо ханыахпар. А так тириэрдиэххэ сөп, спокойно тириэрдиэххин сөп, только колхоз буолаалын сөп. Ол иһин. Колхоз буолбатын гына үчүгэйдик киһилии оҥорон. Бу сыалай диэтэ. Холобура бу сыалай кэлэр. Маннык, маннык. Инна лоскуток. Манан ыскаптынар ол иһин. Инна ыскаптынар, оны манан эми ыскаптынар. Ол иһин манна сыалайдары көрдөрөбүт. Итинэн туораан кэлэппит. Ити порогу быһыахпыт биһи. Бас быһан баран аккуратно таххан таххар инибит. По периметру бартын биирдии бэстии миллиметр бартын запастаатыбыт ламинаттар. Иһин биир тэнийэ ламинат. Ото бу олоро түннүк булааны бу көр. Маны быһан бараммыт манан аккуратно рейка хаайабыт. Мин оҥорооһуну Мариятын хап. Мин сороковка булааны маннык пас быһаччы. Ачаана рейкаламмаккын иин. Пенан ол иһигэр кистэниллэ аал. Мастер хайдахха бэйэтэ оҥорорунан оннук оҥорор. Мин оннукка доступ биэрэр. То есть манан рейка мен үшү баат көстөр. Интересный баат көстөөччү. Маны быһан бараммыт Мин били хос үлэ диэммин хаячым ол. Мин били сороковканы тутан бараммын балтараа сантиметр хааччым оны. Тыс, тыс. Холоду курдук оҥороччум маннык. Бу тугу? Тугу микробастыы турабыный, апа? Пакли? Тохты. Рулет. Тишма. Бу ула полистирола пахла бу. Мана. Маннык рулет оҥоро Сөп. Полистиролу үгүс маппыт. Мин көрдөрө. Кини кинини маннык вообще бу сир маннык иһикке эмэ тоҕо кулаалар кини. Кини оролун онньаабат оннукка. Ол ин алар. Ол ин бу хатар диба урдун. Бу букту бу. Бу букту. Бу хороччу. Хороччу. Итте маннык үллэ хатыктаах кини. Кини оннукка эрэ буолар бу. Пакле. Онно амортизируйдур эмиэ. Полистиролу. Полистиролун кыччыр улаатар кыһын холур кыччыр дииллэр дьэ тымныыга. Онно бу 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 бутум үллэн сытар онньуута эмиэ. Дядя. Онтон сайын Новгородтан билебите матыгын амортизируйдур короче. Бұны бұны быстах буолта. Сорохтор ол ыбычыр эмээмэлэр ол. Оһоҕо эйиилэр була. Кытаанахта киирди. Онно балыҥка була. Барыта манна ручная работа, короче. Цик. Цик. Бу хороччу, бу хороччу. Кини бу ровно тугун составына жаппакка. Бүттэ. Отун киһи баара. Эрээри биһи тоҕус аста. Аспыт буһан эрэр да. Почти пустая. Подъем! Индийкин да. Барык таастар да. Бүгүн иккис күммүт. Бүгүн бүтэребит да Гога. Кафель терлиибит, керамогранит. Плинтуса. Түннүк откостара да. Наан. Уонна үөһэҥ утепление. Элбэт элбэн иэрдин. Туох? Утепление бекке бүтэрэ боло да? Бүтэр Турда да Михаил Мбаппе. А? Кадай настроение? Тылла эттиннер быраттар те. Шей. Понятно. Устала, да? Мин диэн, такой диэн, особенно жестко. Айылка надо. Завтрак ешь сам, обед поделись с другом, ужин дай врагу, да? Burada bile канапаха полностью. Сма канал. Блин, мы на умеют. Онтон канапахаламарым. Подписывайтесь, ставьте лайки. Лайк подписывайтесь на Подписка подписывайтесь. Туғалахын тэн оҕулла Тоҕо просмотра нар элбэх буолар, онно лайктар апай буолар дия. Оннук. Динен тэн буолта. Ыарахан лайк баттыргалар просто сүрэх баттай алыстылын. Представьте себе бу муннуктарын көрүм Фаш. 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 Михаил, какие ваши ощущения после просмотра этого дома? Нормально. Нохаманыха. В шоке, да? Там бареа. Не па. А, не Барда бар деп. Ши. Декка инде па. Гына барыгар тоғар атынды кете қойып. Эме. Та ши. Та аламын. Бу, бу профилированный. Такой такой главный. Бу наличный айлында. Бу. Ламината. Бу. Бу. Ана. Ана маса ме. Бу буллут хатабар машина. Ыксыстык дала. Үлэ тохтаата ен уже барастым коротко. Роза моғыл. Утуя даллар эбит да. А, Та хата бидда янтыдылар. Та не орханын биринен мадаллар эбит. Лүттү соңғы. Отон хим бир бары билебит хап отделка тух-тух инструмент надо боларын. Оларын хим бир оттон лично мен бәм тугу жаһдарбын. Кайым кепсем бүгүн. Бу обязательно билден турар кылыбыра. Тух бензопила. Циркулярка электрические бәһәт бар булуктах. Бу холора меха бу аккумуляторный бар. Аккумуляторный продольный кайбат. Та кайрын кайрары кии кэһэтэр бу. Өр өр гыммак оннукка аккумуляторный. Бу кен тоҕо алар идея. Үчүгэй бу дьиэҕэ миэхэ наар баар буолар ха. Бу булла таһырдьа наар турар. Таһырдьа бу основной уһун тохтор элбиир. Бу буллааны били ламинат иин оҥорор буллааны сайтара аһаан баран кылгас тохтору Ламинат буолун, туох буолун кыракый үлэлэр оҥорор. Шуруповерт эмиэ само собой. В принципе, көнө илиилээх буллахана маннык струугунан отделканы оҥоруоххун сөп. Но желательно, конечно, ресурстаах үлэлээбит ордук. Болгарка. Бу болгарка уллана элбэх функцияны толорор диэххэ бу болгарка. Именно бу тимир эрэ быһар буотаха. Холобура буллаҕына, то бу харбыыр эбэһээт. Холобура улаана манна эбии функциялардаах буллаа дии. Допустим, бетона аалыахпын сөп, маны шлифовкалыыбын, кафели быһабын. Бу уже төрт функциялаах булла бу болгарка мордас. Обязательно бу балары дьаһдьах надо. Оннуттан бу манна иһигэр эмиэ быһах, кыракый уровень, уһун рулетка, там аяқ саморез, битлар, набор бит эбэһэт. Метровка өйдөнөр, молоток, онуттан бу мин лично бу маннык тугу дьаһдьам. Лазерный уровень иһин биир дьаһдьам сөп. Оннук алаах маннык крутой буотах. В принципе, 11 тыһыынча 12 тыһыынча оннук курдук аналаах. Наһаа 10 тыһыынча Милуокиин лазерный уровенинэн ылар ханаам суох. В принципе, бу ханалаахтарга тутаннаан көрдөххүнэ уровеня иһин бүттэбистэн. Миэхэ самый главный уровенин көнө буолуон наада. Онно бүттэ. Ол хараҕын кэһэйэр, хараххын буорту гынаар иин дииллэр. Ону ол лазеры көрөн баран турума да бүттэҕэ дии. Бу маннык милуоковскай туох рулеткалары я не советую. Син биир адьына алаллар. Лучше гроссовскай ылын. Гросс ордук эбит диэн. Бу маннык уже хаһада дьаттыбыт. Бу уолаттар миини түктэннэр ылбыттара билигин. Тохотора эмиэ дьон аахтыылара ол. Бу ящига суох мин ханна да барбаппын. Бу ящигым суох буллаан үлэ тахсыбат. Важнее всего самый бу ящигым. Иттер өйдөннө. Бу оннуттан чайа суох ханнык төлө барбат. Эбэһээт чайдаах диханар. Торсовка обязательно. Үлэҕин түргэтэтаан торсовканан. То есть ламинат иин икки хохонон арахсаалаан, холора биир дьоннор биир хоско бу маннык тугунан торсовканан тутталлар, биир туохха бу манан. То есть сайан. Онно бүттэ балаати. Тети курдук. Маннык набор бар буллаана, в принципе, отделка үлэтин киһи спокойно оҥорор. Дьиэ да тутуохха сөп. Диван, диван онно. Диван ол тоқо тұрар. Кухня. Ити блин девольт аста де. Ото баян болу көрөм бу. Кадар будан уровень да. Будан уровень баран да. Ачкыбын кэсэбэтин жарба. Ачыка самый главный бу. Угольник иин, блин, маны холодан иин быһаргар бу ачыкта вот никак. Киһи кэһэйэр. Короче, буллааны ту. Хаһайка була бу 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 киһилей боларын бар. Манна лоскуток тыытын диир. Хэп. Манан скаптанар хабыйдыр. Бу буллаан пока бу бу дики кэлэр. Хылай хылай. Хылай хылай, хылай хылай баран. Бастатан туран туун биһиги үс муннукпутунан уттулаан истибит тохторбутун керамограниттарбытын, потому что баар кып-кыратык дьиэ туга диагонали атын маннык геометрията атын буллаҕына кафелгин манна истиэнэ састаалын сөп. Биһиэхэ истиэнэ састаҕын ааттыах. Истиэнэттэн 5-1 сантиметр арыйда иччигин. Бу уруһуйданныбыт уже, билигин уже бу билэн олоробут. То, что билигин бу кафельтан хаалбыт буллаа дим манна үшөйбүт стригин үшө батым манна хатаннан диэммин хайым. Билигин манна сыбаан барыппыт. Сыбаатыбыт, онтон маны сыбыйаҕын, онтон бам бам кусочектарбын картиннарын иһэн бам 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 онно кэлиэм, онно кэлэн бараммын бу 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 иккис кафельбытын уже ууран бараммыт маны барытын бэлэмнээн бараммыт уже онно көһө аалыбыт. То есть манна порог диэн буолла. Манна была сразу үргүччү барабыт. Үргүччү кафельнан манан аккуратный стык оҥоробут. Тык. Бу эмиэ бетон. Тык тык тык. Уонна оннук кэлэммит бу маннык баран маннык барабыт короче. Онно барта хомуйа маннык тахсар тахсар булхас тыгын эмиэ олар потому что бу керамогранит идеальный буотах. Размера араас буолар. Ол иһин биһиги лаш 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 манан икки икки туох пролет барыппыт. Уонна араас маннык хаалбыт. Таш, таш, уонна жон лыш, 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 лыш. Бу аан нөҥүө таҕыстахпытына уже маны спокойно бартын бараахпын. Либо маны бартын баран диэх Суть в том, что биһим былаан манна еще и стыдлаахпыт. Иккиспитин уурарбытыгар бу манна уже сразу ууран биэхпин надо. Бас уураммыт уже мантан уже дьэ дальше барабыт. Манан быһар буолабыт дьоннуктык. Керамограниттын быһабыт. Манна кусок и маннык кафель иилик баппыт. Колхоз буолах. Сразу сыалай кэлэн манныктык. Сыалай кэлэн маннык барар. Дынна да. Бу наличниктар уһуллубут. Бу холодотон уһуллубат. То есть кафель уһуллуутун кэннэ дьибитте ол холоду ол кафель То есть аккуратный буолар. Бу аккуратный ылан үтүнэн этэр. Хороор буллаана бастан холодунан орон баран ламинат бүтэгэр хайыллар. Онтуга дэрэ били манан оннук баар шов көстөөдү. Ини не видовская даапыт. Ни разу. Бастаан ламинат хытта, онтон биирдэ холодулар олоруохтаахтар, аан установка ылыныахтаах. Во-первых, ламинат, кафель оҥоһуллубутун кэннэ ааннар биирдэ. Бу в нашем случае манна билигин уже оҥордохпут дии ламинатын. Манна эмиэ ламината баар анныгар. Ол иһин уже ааны уже установлены. Аккуратно. Ити курдук. Аһыыт да блин. Ааспыта. Ча, аһыыккайын да, ол кэннэ түһүөххэ. Специальный клей для крупного формата он керамогранит один. Үс-төрт минутэ буолан баран өссө биирдэ хайыым. Манна барыта баар кэмигэр куттаммакка атлаһар буолун. Билбэппит хатааппын диэн бараһадынан. Барыта манна кэнниэр. Хатаан нууччалыы ааҕар булахпытын. Манна барыта приготовление раствора им барыта суруллан турар. Туох да ыарахан Бу наливной пол бар бутта. Осы маны тоқтанан қалар. Көрөҕөн бу. Бу. Налеттанар. Бу. Манты манын бармыра этахан. Ким мен ити оло ошой отделашыттаргытта доҕордоһобун диди. Ремонт в Якутске, левел. Аны олорон сүрдээх опыттаах дьоннор баулин бу бастаан маннык аалыктааххын маннык аалан бараҥҥын да биирдэ грунтовкалыын бу. Анаан көрү бу бүлдээн клейдарытынан кэнники барда хоннон кэлэр. Уруккатта, конечно, оҥоруон сөп. Но киһи хайдартан хайдан иһэн наада буоллаа дии. Буолла. Хаҥатта хаҥаны билэн көрүй бу. Урут оҕолор маны бу бу налетын бүдүн алан грунтовкалаан баран ыытар этим. Это, конечно, мы наһаа үчүгэй оһоҕо. Кэнниһэ бу кафелин не туллаабар. Тоҕо туллаабытын билбэппин да. Грунтовкалаан грунтовкалаан. Оказывается, бу налеттар Не обязательно валиком, ха? Манна курдук бу. Бу кровать тииһэ. Ол иһин туохха кафельга бээтигэр эмиэ хайыахпыт. Олоро плитоҕа ох буолар былаан манна специальный керамогранит быһардыннар. Бээн хайдах да быспакка оннук үчүгдүк. Специальный дьоннор бааллар быһардыннар. Но биһиэхэ так как манна плинтустана, ол иһин биһиги бэйэбит быһабыт. Хас час буолла? 11 буолла. Аха, сырда хастан үлэлии Алтаттан. Это беска турбут. Так-то вообще нормально ответь. Короче, дигинен грунтовка буоллар бэһэ. Бу тугу прихожканы уонна тугу санузелы. Ага, би уже аҕыска результаппыт маннык буолат уже. Киһи аҕыска. Ничего да. Ничего, ничего, конечно. Ау, маан короче, клейдан сиппит. Отук били маннык тугу арай хайыын, били тугу этэй, наливной пол маннык хайыын. Акароват маннык били таһыгар бар порота хайыыр дии кэлэр. Вообще хөбүлэбэтаам дии. Хөбүлэбэтэхпит дии вообще, Мишка. Э, аламмыт плитканы тууран бараммыт, бартын үчүгдүк аалан бараммыт, өссө бидде грунтовкалаатыбыт вообще. Зато кистээн кэлбэх Дьэ. Туллан кэлбэх кафель. Кафель туллан кэлэрэ дьаа буолла. Ну, үчүгдүк, качественно. Чтоб потом второй раз не приезжать. Үчүгдүк хаппатах ата дии туох грунтовка маан ылбат ааспыттаан грунтовка ылбатаа дии. Хаддар грунтовка ылах. Быһыра нормальный грунтовканы сайын билдик. Бу наливной маннык хахтаан баран наливной пола улахана үөһэттин ылаат пленкатын онно грунтовка ити ремонт в Якутске сүбэ-тамата махтал уолга Өрүү доҕордоһон иһин, хатыыр дьону кытта табаарыстаһан иһин, барытын бэйэбит билэбит диэн бара сылдьыман, оччоҕуна оттон эһиги бэйэҕит үлэҕит да качествота сайдан иһэр буолар. Ол иннинэ, холобура, мин хэп, бу билбиппинэн хэп, мин хаһан да инник наливной пол онно хаҕалааччым суох. Вообще маны грунтовкалаан биһээччибин үчүгэй күүскэ. Онно уураччым. Правда, үчүгэй үчүгэй турар. Но ороор биднеме тулууп буолар. Ол аата проблема в этом хаалар надо Оннуттан Олга Женя сөбүдэ махтал. Ону наар инник хагалаан хайаан бараммыт грунтовкалыр булуппут. Так, все, закругляемся. Манна бу биир эрэ туох хаалла. Идеал. Киирэн көрөххө. Сейчас. Оша мэһэйдээн бүт. Көрө. Стык. Уу, уу, наһаа стык. Барыта стыктара мынырга стык. Можно Можно баҕайы. Ого бай. Дьоннорго уже кэргэттэр эриэн ыксатан эрэллэр уже. Бары кэргэттэр бүтүдүлэр. Тын строителлэр кэргэттэрэ диэн аттан. Туохта уже. Хамыт бурдаахтар батта. Динар утуйаттахтарына барабыт хассы даһанан көрүйбиэскэ бардык блин уже он дьонум уже утуйат. Зато туохха үчүгэй бу. Биһи инникигэ кыһаллар була. Оо, оо, олох наһаа шиистиктэр олох үчүгэй баар. Астык баар. Олох астына унаа олох. Ону манна көр бу манна кэлбиппит. Холобура быһаарар бараа дии. Холобура мантан аҕалаах мин ити стыкпын үчүгдүк оҥорор сөп. Оҥор хатаабын. Ити тинне колхоз бубатын гына. Бу маннык пас, пас иккис кэллэ. Бу манна кэлэригэр мин ылан ким Мишка ылан лазерда эспитэ. Ол аннара дальше продольно барарын гына онно. Тыктарар онно көдөрөр. Ол онно дальше маннык. Ыла манна лазерда эспит. Бүттэ утан аны үсүйдүк. Туохтан манна изменение хошши байтык бу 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 маннык баран хаалдым короче. Наши. Манна биир ырысыа хаалла, аныскы килейбит кэллэҕинэ үчүгдэн оҥоруохпут. Килейбит бүтэ аала. Буолун, манна өссө туох водосток оҥоро кэлиэхтээхпит. Ди Гаган. Онно организационно бартын хайыан буллаа дии. Бэлэмнээр туохтаргын бартын аскын, үөргүн, шашлыккын, машлыккын. Гога мастер. Аны Гога бээ этэр көмөлөһөбүт мастердар. Бүгүн үс мастер мустан бытыттым. Бардын. 2 күн үлэлээтибит. 2 күҥҥэ биһи тугу тугу гынныбытый? Холобур буллаҕына потолок утепляйдаатыбыт. Потолок оҥордубут биир хос кини. Түннүктэри бартын ааннары бартын оҥордубут. Ламинаты бартын тэлгээтибит. Плинтустаатыбыт. Бу кафели почти бартын тэлгээтибит. Уонна төссө тугуй? Түннүктэрбитин үчүгэйдик рамкатын оҥорон биэрдибит пенатын кистээн. Түннүктэр тутаахтарын барытын установкалаатыбыт. Потологу үрбэ сантиметр утепляйдаабыппыт. Барытын изоспаннаан, проклеивайдаан, проклейкалаан хайаантан барытын бүтэрдибит. Чэти курдук 2 күн. 2 дня поработали. Еще третий день үһүс күҥҥэ барытын уже саайабыт. Бу аана пока установкалаабыт, аан былаана мебель от Никасон оҥорон биэрэр. Кстати, мебель от Никасон туох мин дядям двоюродной воин буолар. Кини былаана атын билэргит буолуо. Инстаграм киирэн көрөөрүн. Аанын кини оҥорор манна. Вот так вот. Крутой аан былаана мин сразу оннук киниэхэ оҥотторобун, крутой кирилиэс былаана. Атын дьоҥҥо олох маннык именно узконаправленный дьоннору тоже үлэлэһэбин. Олох туорук маннык клиент крутой баарыр былаана. Оттон стандартный нормальный былаан уже бартын бригада вот оҥорон биэрэр оннугу.